Hello, a chàirdean, seo a' chiad leasan agaibhse an t-seachdain air The Ice Sea Pirates, an novel study againn. Agus an-diugh, ma-thà, 's e cuspair a' mhòr air a bheil sinn ag obrachadh. Tha sibhse ag ionnsachadh an-diugh barrachd mu dheidhinn cànan samhlachail. Rinn sinn cànan samhlachail roimhe. Dè tha sin a' ciallachadh? Tha e a' ciallachadh samhlaidhean agus metaphoran gu ruige seo. Nuair a bha sinn ag ionnsachadh mu dheidhinn metaphoran, bha mi ag innse dhuibh rud beag a bharrachd mu dhiofar sheòrsa de metaphoran, agus an-diugh nì sinne sgrùdadh air trì sheòrsaichean. So, coimheadaibh sibh an seo. An-diugh, tha sibh ag ionnsachadh mu dheidhinn trì rudan sònraichte. Mu dheidhinn aillseachadh, mu dheidhinn gnàthasan-cainnt na Beurla agus mu dheidhinn pearsanachadh. Tha mi den bheachd gu bheil e cudromach gun tuig sibh na rudan sin anns a' Bheurla cuideachd, mar sin thèid sinn thairis orra. Aillseachadh, anns a' Bheurla 's e hyperbole a th' ann. Tha aillseachadh a' ciallachadh exaggeration le hyperbole, rudeigin a tha hyper-real. Mar eisimpleir, "Oh, it's as hot as the sun in here." It's as hot as the sun? Well, it's not. Nan robh e cho teth ri sin, cha bhiodh sinn beò. Hyperbole, exaggeration. Aillseachadh. Pearsanachadh. Bha sinn a' bruidhinn mu dheidhinn sin roimhe. Pearsanachadh. Ann am Beurla 's e personification a tha sin. Tha sin a' ciallachadh nuair a bhios ùghdar a' cur air rudeigin nach eil beò seòrsa beathasan no nàdar de dhaoine. So ann am Beurla, personification is giving an attribute of a human to an inanimate object. For example, the walls were crawling with slime. The walls can't crawl, oir chan eil iad beò. Pearsanachadh. Agus am fear mu dheireadh, gnàthasan-cainnt na Beurla, no Beurlachas a chanas cuid ri sin. An rud le gnàthasan-cainnt, tha e anns gach cànan agus gu dearbh bidh fios agaibh gu bheil sin againne anns a' Ghàidhlig. Mar eisimpleir, ma tha thu a' buannachadh, 's dòcha gun can mi dhut, "Ò, nach buidhe dhut, nach buidhe dhut." Isn't there yellow on you? Uill, ann am Beurla, chan eil e a' dèanamh ciall, ach tha ann an Gàidhlig. Anns a' Ghàidhlig 's e gnàthasan-cainnt a th' ann a tha a' ciallachadh nach tu a tha fortanach. Aren't you lucky? Isn't there yellow on you? Agus ann am Fraingis, sgrìobh mi fear sìos a thug Maighstir Mhìodraidh dhomh, coûte les yeux de la tête. Coûte les yeux de la tête. A tha a' ciallachadh the eyes by the head. The eyes by the head, chan eil sin a' dèanamh ciall sam bith sa Bheurla, ach tha gnàthasan-cainnt, tha mòran a' ciallachadh an aon rud sa Bheurla againne. Oof, that costs an arm and a leg. 'S e gnàthasan-cainnt a th' ann. Faclan nach eil gu literal a' dèanamh ciall, ach anns an dòigh ann an abairt tha iad a' dèanamh ciall. That costs an arm and a leg. Tha e a' cosg fortan, tha e cho daor. So sin na trì rudan air a bheil sinn ag obrachadh an-diugh. Aillseachadh, pearsanachadh agus gnàthasan-cainnt na Beurla. So as urrainn dhuibh an-diugh cànan samhlachail aithneachadh. Tha sibh dìreach ag aithneachadh aig ìre clas a sia, aig ìre clas a còig. Anns na bliadhnaichean ri thighinn, bidh agaibhse ri rudan mar sin a sgrìobhadh sibh fhèin. Ach an-dràsta, ìre clas a còig, tha sinn a' feuchainn an aithneachadh ann an sgrìobhadh. Oir tha e ag innse dhuinn gur e fìor dheagh sgrìobhadair a th' ann, agus gu fortanach, tha The Ice Sea Pirates làn de dh'eisimpleirean, oir 's e fìor dheagh sgrìobhaiche a th' ann am Frida Nilsson. Ceart ma-thà, a-rithist an-diugh tha sinn a' bruidhinn mu dheidhinn iomadh caibideil. Bing! Agus tòisichidh mi ma-thà. So tha sinne a' tòiseachadh an-diugh le caibideil 30, caibideil 30. Chì sibh an uiread de post-its a th' agamsa stuck am broinn an leabhair agamsa. Ò, gus am faigh mi e. Ceart! Toiseach caibideil 30. The Man on the Hill. Tha seo air duilleag 213. So cuimhne agaibhse gu bheil sinn ag ionnsachadh mu dheidhinn cànan samhlachail. Gu fortanach an seo, tha cànan samhlachail ann. Tha samhla ann agus metaphor ann. Leughaidh mi dhuibh an dà dhiubh, tha mi airson 's gun aithnich sibh cò is cò. I felt as if I had wings on my feet as I ran in the direction that Erstrom had told me. Could Frederick really be here in Seglin? Was I actually going to see him again? Good. There was smoke, a long thin bootlace of smoke. So, abairt an sin, bha fear na samhla agus bha fear na metaphor, cò is cò. A' chiad fhear, I felt as if I had wings on my feet. I felt as if. 'S e samhla a th' ann. Ciamar a tha fios againn? Oir tha e ag ràdh as if, as if, like samhla. Glè mhath. Agus an dàrna fhear, there was smoke, a long thin bootlace of smoke. So tha Frida ag ràdh gur e barail a bha anns an smoc a bha sin, saying that something is something else. Mar sin, 's e metaphor a th' ann. Math fhèin. An-diugh, tha sibh ag ionnsachadh mu dheidhinn aiseachadh, mu dheidhinn pearsanachadh, agus mu dheidhinn gnàthasan cainnt na Beurla. Rud a bha neònach mu dheidhinn, feumaidh mi ràdh, fhad 's a bha mi a' dol tron leabhar, mar cuideigin a bha air an togail le Beurla, tha e doirbh dhuinn a bhith ag aithneachadh gur e Beurlachas, idiom, gur e gnàthasan cainnt a th' ann. So bha sin car neònach. Ach tha mi an dòchas fhad 's a tha sinn a' bruidhinn gun aontaich sibh riumsa leis a seo. Ceart ma-thà. Duilleag 214. Fhad 's a tha e a' coiseachd tron t-sneachd, anns an dealbh a tha sin. And that's what I did. Every little bit of me held its breath. Chan eil e gu literal a' togail anail, ach tha sinn ag ràdh ann am Beurla, "Oh, I'm not gonna hold my breath. I don't expect that to happen." Holding your breath. Tha sinn ag ràdh sin nuair a tha daoine an dùil ri rudeigin, nuair a tha iad air bhioran mu rudeigin, nach eil? So mar sin, 's e gnàthasan cainnt a th' ann. Gnàthasan cainnt na Beurla. Aig toiseach duilleag 31, who found me on the ice? When I got back to the grey cottage, I waited a while across the street. No sign of Iron Anna's bent figure. Perhaps she was still out. I went up the steps and knocked on the door. It seemed strange to be doing so, because I'd almost come to think of that door as my own. No one answered. I went back down the steps and over to the shed. The kick sled was still leaning against the wall. You can travel a long way quickly across the ice on a kick sled, I thought. You can fly along. Fly like a razorbill. Dè tha sin? 'S e like a razorbill? Samhla a th' ann, gu dearbh. Agus air duilleag 223, sin nuair a tha Siri agus Einar a' coinneachadh ri chèile a-rithist. We stood staring at the floor and saying nothing for a while, although we stole an occasional glance at one another. We stole an occasional glance at one another. 'S e metaphor a th' ann, ach dè seòrsa? An e aillseachadh a th' ann, hyperbole, exaggeration? An e pearsanachadh a th' ann? Uill, chan eil e a' bruidhinn mu dheidhinn cuideigin nach eil beò, so feumaidh nach e sin a th' ann. No an e gnàthasan cainnt na Beurla a th' ann? 'S e gnàthasan cainnt a th' ann, nach e, idiom, tha sinn ag ràdh stealing a glance at somebody. But you can't steal that. Chan eil e a' dèanamh ciall gu dearbh. Ach 's e rud a tha daoine aig a bheil Beurla ag ràdh, nach e, luchd-bruidhinn na Beurla. Cuideachd, share a joke, tha e ag ràdh aig bonn duilleag 228. I left him. As I closed the shed door behind me, I heard him clucking to the chick, coaxing it out of its hiding place. I was glad that the last thing we'd done before parting was to share a joke. 'S e gnàthasan cainnt a tha sin a-rithist, nach e? You can't literally break it apart and share it. 'S e idiom a th' ann. Gu dearbh, 's e gnàthasan cainnt a th' ann. So, anns na caibideilean a bha sin, 30 agus 31, dè bha a' tachairt eadar Einar agus Siri? Oir thuig Siri rudeigin son a' chiad uair, nach do thuig? Gur e Einar a bha a' sàbhaladh, agus mar sin gun robh fios aig Einar far an robh Eilean Whitehead. Gu dearbh. Gluaisidh sinn air adhart ma-thà gu duilleag, ach caibideil 32, The Corpse of the Cuttlefish. Bidh cuimhne agaibhse gur e Cuttlefish an t-ainm a bh' air a' bhàta air an robh Siri le Baldy agus Beardy. My Frederick, I could hardly believe he had been, my Frederick, I could hardly believe he was walking at my side as we made for Whitehead's Island. As we made for Whitehead's Island. 'S e gnàthasan cainnt a tha sin a-rithist. Making for something. Chan e 's gu bheil iad a' dèanamh bèicearachd, no dèanamh cèic, no dèanamh dealbh, tha iad a' dèanamh air àite. 'S e dòigh a th' anns a' Bheurla a tha ag ràdh gu bheil thu a' dol a dh'ionnsaigh àiteigin. Agus mar sin, anns a' Ghàidhlig, dol a dh'ionnsaigh, going to attack, you're going towards. So 's e gnàthasan-cainnt a tha sin a-rithist. A' gluasad air adhart, seo aig bonn duilleag 230, leughaidh mi a-mach paragraph a tha seo, agus innsidh mi dhuibh gur e pearsanachadh a th' ann, personification. Cuimhne agaibh gu bheil pearsanachadh, personification, a' ciallachadh gu bheil thu a' cur air base dhaoine, a human attribute, air rudeigin nach eil beò. So feuch an aithnich sibh fhèin seo. I felt a stab at my heart. For a second or two, I thought he was talking about the pirate ship and imagined the ship had grown so ravenous it had broken out of the bay and was smashing through the ice in search of new children to devour. 'S e pearsanachadh a tha sin gu dearbh, nach e? Oir chan urrainn do bhàta a bhith a' faireachdainn mar sin. An do dh'aithnich sibh dè bha e a' cur air a' bhàta? I thought he was talking about the pirate ship, that the ship had grown so ravenous that it had broken out of the bay and was smashing through the ice in search of children to devour. So, còig rudan a bha a' bhàta gu bhith a' dèanamh, gu dearbh chan urrainn do bhàta sin a dhèanamh. Chanainn-sa gu bheil e nas fhasa pearsanachadh aithneachadh ma tha thu a' sireadh gu sònraichte gnìomhairean. So, smaoinichibh air sin, grown, so growing, broken, so breaking, smashing, search, searching, agus it was ravenous, it was going to devour. So sin an còig rudan ann a shin a bha ag innse dhuinn pearsanachadh. Air duilleag 231, but Frederick was in no hurry. He spied out the direction of the boat on all the ice around. "No need to be frightened," he said. "The boat's deserted, can't you see that? The hull is shattered." Reluctantly, I looked again. He was right. Cuttlefish was a wreck, a broken, pitiful corpse in the winter ice, its gaff pointing crookedly to the sky. Dìreach air eagal 's nach eil fhios agaibhse, gaff air bàta, tha sin a' ciallachadh the sail, the mast and the stays dhen a' bhàta fhèin. So mas math thu air an seòl agus an crann aig meadhan a' bhàta, sin a tha iad a' bruidhinn mu dheidhinn. The boat's deserted. What? He was right, the Cuttlefish was a wreck, a broken, pitiful corpse. Ag aithneachadh am facal corpse, tha e a' ciallachadh cuideigin nach eil beò, cadaver, corpse, dead body. Its gaff was pointing crookedly to the sky. Mar gur e gàirdean a bh' ann a bha a' dèanamh sin san adhar, ach chan urrainn do chrann sin a dhèanamh. A-rithist, 's e deagh eisimpleir de phearsanachadh a th' ann. Tha gnàthasan-cainnt air an dearbh duilleag a tha sin, oir tha e ag ràdh, "The mere memory of Baldy and Beardy made my skin crawl. Made my skin crawl." So tha fhios againne, mar luchd-bruidhinn na Beurla, gu bheil e a' ciallachadh gun robh e a' faireachdainn an-fhoiseil. Ach gu dearbh chan urrainn do chraiceann a bhith a' dèanamh sin, nach eil? So 's e gnàthasan-cainnt a tha sin. Gluaisidh sinn air adhart a-rithist, agus seo a-nis aig deireadh caibideil 32. Tha iad a' fuireach thar oidhche air an Cuttlefish fhèin, am broinn a' bhàta. The fire in the bowl had almost gone out, and everything was as dark and as cold as ice, as cold as ice. Deagh shamhla. I pushed more wood into the bowl and waited for the fire to catch, and I cuddled in close to Frederick again. I could allow myself a little more sleep. Tomorrow hadn't come yet. It was still hovering at a safe distance from our little shelter, and it would be a few more hours before it found us. Tha e a' bruidhinn mu dheidhinn a-màireach mar gur e cuideigin a th' ann. Tha mi a' dol a leughadh a-mach an sentence sin a-rithist. Feuch an aithnich sibh fhèin cò na gnìomhairean a tha e a' cur air a-màireach. Tomorrow hadn't come yet. It was still hovering at a safe distance from our little shelter, and it would be for a few more hours before it found us. So bha a-màireach a' tighinn, hadn't come yet, hovering and finding. haven't found us yet. Sin na trì rudan a bha i a' cur air. A-rithist, 's e eisimpleir de pearsanachadh a tha sin. Mìorbhaileach. An uair sin, toiseach caibideil 32, target shooting. So tha iad a-nis air Eilean Whitehead, bha iad a' fuireach thar oidhche air an Cuttlefish, agus an uair sin tha iad a' faicinn an long aig Whitehead. Agus dè tha na spionnadairean-mara a' dèanamh ach a' losgadh gunnaichean. We didn't have far to go. After a couple of hours, we could make out an island in the distance. Even when it was little more than a dot, I knew it was the right island. It had a kind of reek about it, of something ugly and dangerous, something utterly evil. As we approached, the dot grew bigger, and the worse the reek became. So dè tha i a' cur air an eilean an uair sin? Pearsanachadh a-rithist, ag ràdh gu bheil fàillig, droch fhàillig ann, agus ag ràdh gu bheil e olc. So a-rithist 's e pearsanachadh a th' ann. Seo cuid de dh'eisimpleirean bho dhuilleag 268 agus 269. The gun went off and I was scared out of my wits. Scared out of my wits. Dè tha sin? Pearsanachadh? Aillseachadh? No gnàthasan-cainnt na Beurla? Scared out of my wits. What even are wits anyway? Chan eil fhios agam. Ach tha fhios againn gur e rudeigin a bhios daoine ag ràdh a th' ann, nach e? Mar sin, 's e gnàthasan-cainnt a th' ann. Eisimpleir de idiom an sin. But I stayed where I was. My eyes were fixed on the man. My eyes were fixed. Tha fhios againn gu bheil sin a' ciallachadh gu bheil i a' coimhead gu geur air na spionnadairean-mara, ach a bheil sin buileach a' dèanamh ciall? 'S e, oir 's e a-rithist gnàthasan-cainnt a th' ann, math dha-rìribh. Tha i a' bruidhinn a-nis mu dheidhinn Whitehead, gun fhaca ise captain airson a' chiad uair, an duine às an robh na sgeulachdan mu dheidhinn, an fheadhainn a bha ag innse gu Mickey anns a' chiad chaibideil. That's the man I had heard so many stories about, the man who'd been in my mind every night and every day since I'd left home. He had been in my mind. Gu dearbh, chan eil doras an sin idir ann, cha b' urrainn do Whitehead a dhol a-steach, mar sin, 's e gnàthasan-cainnt a th' ann. Sibhse a tha ceart. Eisimpleir eile de ghnàthasan-cainnt. Agus dè th' againne air an duilleag seo? Seo paragraf mòr bho dheireadh a' chaibideil sin air duilleag 204. Fhad 's a tha iad a' coimhead air na spionnadairean-mara shìos a' losgadh nan gunnaichean, tha Frederick ag ràdh, trobhad air falbh 's ri fàgaidh sinn iad. Ach mar a tha ise ag ràdh, her eyes are fixed. Chan eil i airson falbh. Ach nuair a dh'fhalbhas i, dè bha tachairt, cuimhne agaibh? Oh, oh. A great lump of snow came loose under me as I turned, and it went rolling down the slope towards the bay. It came to a rest for a few seconds, as if intending to stop, but the snow beneath it urged it on. And on and on it went, stirring up more snow. More and more broke free and slid and rolled and rushed downwards. It grew into an avalanche, with spindrift filling the air around it. Frederick desperately pulled me back to safety. We looked at one another, knowing it would only be seconds before the pirates noticed. Tha iad ann an cunnart an uair sin. Ach bruidhnidh mi mun t-sneachda a bha sin. Tha i a' cur air an t-sneachda gnìomhan dhaoine. The snow came to a rest, as though intending to stop, but the snow beneath it urged it on. Rudan a bhios daoine a' dèanamh, chan e rudan nach urrainn gluasad, nach urrainn smaoineachadh. So a-rithist, beusan rudeigin beò air rudeigin nach eil beò mar sneachda. Mar sin, 's e pearsanachadh a th' ann. Math dha-rìribh. Agus seo eisimpleir mu dheireadh agaibhse aig an deireadh. Tha mi a-nis air tòiseachadh air caibideil 34, Bragadair. Mar a tha fios againn, tha Frederick air a chur an grèim. Ach tha Siri gu dearbh airson a shàbhaladh, ach tha Bragadair gu math glic mar a thachair e. Down on the ice, far below me, a little Arctic fox scuttled along. He stopped to sniff at something, then moved on. That was the only living thing I saw. The rest of the world was holding its breath. The wind tugged gently at my hair as I huddled up, cold and with a pounding heart. Frederick had been taken prisoner, dragged down into the belly of the raven, and now I had to rescue him too. I absolutely had to rescue him. There was no way I could go on living if Frederick died. There was no way I could go on living if Frederick died. 'S e aillseachadh a tha sin. Hyperbole. Tha mi a' tuigsinn gum biodh e goirt, gum biodh e uabhasach nan robh iad air an sgaradh a-rithist, ach b' urrainn dhi fhathast a bhith beò, mar sin 's e aillseachadh a tha sin. Hyperbole. A wild, mad exaggeration. On purpose, cha robh mi a' bruidhinn idir mu dheidhinn caibideil 35, oir tha mi ag iarraidh oirbhse eisimpleirean a lorg bhon leabhar de na trì rudan a tha sin. De phearsanachadh, aillseachadh agus gnàthasan-cainnt na Beurla. Gu dearbh, dh'fhaodadh sibh eisimpleir a taghadh a tha sinne air a bhith a' bruidhinn mu dheidhinn an-diugh air a' video, air neo dh'fhaodadh sibhse coimhead air caibideil 35 agus na h-eisimpleirean agaibh fhèin a lorg. Smaoinichibh mu dheidhinn pearsanachadh agus dìreach rudeigin eile a tha sibh a' leughadh, air neo coimhead air telly, no rudan a tha daoine ag ràdh mun cuairt ort, feuch gum bi ur cluasan geur air an son. So, sgrìobh mi sìos eisimpleirean an sin. The stars danced in the sky. The cake is calling my name. The tree branches knocked against the window pane. The books flew off the shelves of the library. Everybody wanted to read them. As I walked in the park today, the grass tickled my feet. 'S e pearsanachadh anns na h-eisimpleirean a tha sin. Agus cuimhnichibh mar a bha sinn ag ràdh, tha sinn a' cumail ar cluasan geur gu sònraichte airson na gnìomhairean a bha sin. The stars dance. The grass tickled. A' cur air rudeigin a tha a' dèanamh nach urrainn dha a dhèanamh. A thaobh hyperbole, no aillseachadh, cuid de dhaoine, a bhuas Brown gu sònraichte, bidh ise ag ràdh aibhseachadh airson sin, oir 's e facal anns an Eilean Tiriodh anns a bheil i, a tha iad ag ràdh aibhseach airson rudan a tha mìorbhaileach math, sàr-mhath. So sin a bhiodh ise ag ràdh. So nuair a thig sibh gun àrd-sgoil, bidh na faclan sin, tha mi cinnteach, mun cuairt oirbh. So seo eisimpleirean de hyperbole, aillseachadh. She knows everything there is to know about mathematics. Really? Is she Einstein? Probably doesn't. Wild exaggeration. My hands are ice cold in here. They're not as cold as ice. A-rithist, exaggeration, aillseachadh a tha sin. Chaidh mi a-mach gu protest an latha roimhe, and there were thousands of people there. Were there really? Probably more like hundreds. A-rithist, aillseachadh a tha sin. Òran a tha sin. There ain't no river wide enough, ain't no mountain high enough to keep me from getting to you, babe. Ann an òran, cluinnidh sibh hyperbole gu math tric. I waited an eternity at the post office the other day. Tha mi cinnteach gur e 5 mionaidean a bh' ann. I waited an eternity for the post to arrive. A-rithist, cha robh fèidh, oir nam b' e eternity a bh' ann, bhiodh tu fhathast ann gu dearbh, gu dearbh gun mhoill. Hyperbole. I'm so hungry I could eat a horse. Gu dearbh, tha do chachairt sin tric, agus tha mi air a bhith a' coiseachd fad an latha, and my feet are killing me. Chan urrainn do chasan sin a dhèanamh, 's e hyperbole, aillseachadh a tha sin. Agus eisimpleirean eile de ghnàthasan-cainnt na Beurla, cuimhnichibh gur e idioms a tha sin. I got this fantastic new book in the second-hand shop, and it is in mint condition. It's in mint condition. Mint, rudeigin a bhios tu ag ithe, mint condition. Tha fios againn gu bheil e a' ciallachadh gu bheil e sàr-mhath às ùr, ach tha daoine ag ràdh mint ris. Neònach, nach eil? I spent so much on the internet shopping, I'm a bit cash-strapped just now. Cash-strapped. Mar gu bheil thu ann an ceangal le airgead, chan eil sin a' dèanamh ciall, 's e gnàthsan-cainnt a th' ann a-rithist. That guy, he is a hard nut to crack. A hard nut to crack? Tha e a' ciallachadh gu bheil e doirbh eòlas fhaighinn air. 'S e a-rithist, 's e gnàthsan-cainnt a tha sin. Beurlachas. Tha mi an dòchas gu bheil sin gu feum dhuibh, agus tha mi an dòchas gu bheil sibhse a' faireachdainn misneachail leis seo an-diugh. Is urrainn dhuibh cànan samhlachail aithneachadh. An-diugh, bha sinne gu sònraichte, och uill, dh'fhalbh e. An-diugh, bha sinne gu sònraichte a' coimhead air aillseachadh, air pearsanachadh agus air gnàthsan-cainnt na Beurla. Glè mhath ma-thà, agus a-rithist, tapadh leibh airson a bhith còmhla rium. Toodaloo.